Yo guys, ababa mwezi wa kale timasaka munthu ameneyi. Mafo, Mafo. What's good bro? Zanyarwa? Proper say. Magazi ru amaona ngati kuti tingolenga kuti kukubwera Mafo and tipanga chothekera china chilichonse kuti Mafo apezeke. Chifukwa magazi ambiri nditapanga post anakusankha kuti Mafo ndamene akwenera kuti abwere kuzamenya freestyle. So big shout out to Dengi ase. Yeah. Mafo wampeza kuti. Madala basi unajida kupita kuboma atu kuti. Abantu bamene abantu basajilolezo. Yeah. Mafo azapange freestyle. Umanda ufira kwambiri ase. Big shout out to Dengi ndamene wapanga zotheka kuti Mafo apezeke. Mafo. Yeah man. Anthu ayankhule Makosana kuti lero mazulo zikhala motani komanso kuyaka motani. Ndikolera bana zomwe ndikuganizazo. Osezetifusi. Awe ndikhali zambiri mbiri mutu. Akuti Mafo akakira freestyle mazulo tisamfuse china chilichonse. Komano iwe ukuona kuti freestyle yako ikhala yotani ase. Muli macheza. Mtabwa, muli serious issues zimene kulingalira. China chicho zimene ku Koma anthu asakutani? Asakufusa. Asakufusa china chicho. Big shout out to you guys. Mazulo kuyaka moto time. 8 logo, you just have to be there. 8 p.m. Makosana Freestyle Section Season 4. Mafo is going live. Aha. Magwana post. Yo, Dingy, shout out to you, bro. More fire. Yeah. Yeah, man.